Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Mmene tidafunsira mfunso lathu kunena kuti kodi mkazi woti wasiyidwa banja, eti mkazi woti wasiyidwa banja iyeyo angadikirepo nthawi yayitali bwanji kuti akwatiwe? Ndipo ambiri, alhamdulillahi rabbil alamin, alondola kumbali ya 3 months, eti kumbali ya 3 months. 3 months yo ndi chidule chimenecho, 3 months ndi chidule chimenecho. Choyenera kuzindikira ndichi: mafunso ngati awawa amene akuoneka ngati kuti ndi ophwekawa ndi amene amakhala kuti ofunikira kwambiri kwa Msilamu. Msilamu ndi munthu amene amakhala kuti akuiziwa dini yake, eyetu akuiziwa dini yake ndiye Msilamu kuti ameneyo, osati kena kalikonse kamene angafunsidwe Msilamu sakuziwa. Amwene, Chisilamuchi ndiye chili pati? Kapena kuti mmene adanenera Mtumiki sallallahu alaihi wasallama kuti idzafika nthawi yoti eti sizasalapo china chilichonse mu Chisilamu kupatula dzina lokha. Ali ndine Msilamu, koma chokudya, mavalidwe, even dua imene yolowera mu mzikiti sakuziwa, akuti ndi Msilamu. Eyetu, ndiye mafunso ngati awawa pena amathandiza kwambiri. Eyetu, ndiye yankho mmene taneneramu kunena kuti ikupezeka mu Surat Al-Baqara, eti mu chapter chimenechi Mulungu subhanahu wa ta'ala akunena kuti walimutallaqatu eti yatarabbasna bi anfusihinna thalathat qurun, kuti ndithudi kwa anthu awo amene asiyidwa banja, mutallaqa, talaq timamva choti talaq ndi kusiya, kumene amaziya mkazi kumuziya ndani amene ya mwamuna kumusiyapo mkazi. Ndiye akunena kuti kwa iwowo akazi amene asiyidwa banja, iwowo tu yatarabbasna ayantadhirna, kuti adikire miyezi yokwana. Apopo Mulungu akunena, ndifake maulama rahimahumullahu taala pali mawu awiri, thalathat qurun. Qurun, pali hadithi imene yamasulira nkhani ya qurun. Ndeno maulama ali pawiri kuti quruni akutanthauza zonena kuti mkaziyo adwale katatu wani. Maulama ena akunena kuti mkaziyo akhale bwino pata katatu, kusonyeza kuti ngati amadwala akhala bwino tiwerenge 1, adwalenso akhala bwino tiwerengenso 2, adwale akhala bwinonso tiwerenge 3. Maulama ena amene akuwerenga choncho, pamene maulama ena akuwerenga kuti akadwala tiwerenga 1, akadwalanso tiwerenga 2, kenakonso 3. Koma zonsezi kuti muzione, zonsezi kupita malo ake amodzi, kunena kuti katatu imene ili chani, approximately 3 months. Ndi zinthu zoti wina aliyense ayenera kuzindikira. Komano kodi mkaziyu azidikira kuti? Funso limene, azidikira kuti mkaziyu? Haki yake ndionena kuti ayenera kudikira mnyumba mwa mkazi mwecheni mwa mwamuna wakeyo. Komanso 2 yatarabbasnayi, adikile, ayenera iyeyo kudikira, osati zoti kungotha banja lero iyeyo alipena paliponse, kutuluka, kuvala zinthu. Ayenera iyeyo ndithu kuzibisa ngati mmene ankakhalira ndi mwamuna wake, yani kuti kuzibisa, kuzilemekesa, osati kuti banja latha ndiyo kuti basi angopita malo ena aliwonse. Sizili choncho, eyetu sizili choncho. Koma lero lino, wallahi alazim, mkazi kumusiya banja kapena kuti mwamuna afuna kumusiya mkazi banja, tsiku lomwelo amuthamangisa, wapita kuti? Kwa makolo ake. Ndiso ngakhale mwamuna kumpeza kapena kuti ali ndi ilmu ndi taqwa yokhuza pa dini, amuuze mkazi kuti banja apapa latha, koma kuti iso muyenera kudikira apapa malingana ndi lamulo lili. Akazi alero lino mpovuta kuwapeza, sitinganene kuti sangapezeke, koma mpovuta kuwapeza amene anganene choncho. Anena kunena kuti ndikufuna ndizipita kuti? Kwa makolo anga. Ndi ali ndi zolinga kapena kuti ndi cholinga choti mwina azikazioneseranso zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala walesa. Eyetu, ndiye ndi nkhani yake imeneyo. Wajazakumullahu khairan, Allah subhanahu wa ta'ala zadakumullahu ilman nafi'a, kuti Allah akupaseni ilmu imene iliyothandiza kwambiri.